ngaahi fōtunga kosipeli ʻa Sione. Ko ia naʻa tau sio ki ai he kōsi, ko e kosipeli ʻa Sione, ko hono fōtunga fakaetohi. ʻA ia ko Sione ko e tohi, ka ko e kosipeli. Ē, ʻuhinga pehē. Tau fakamoʻoni ko hono fōtunga fakaetohi ʻa Sione ko e kosipeli. ʻA ia ko e kosipeli ko e meʻa naʻe fanongonongo, ko e ongoongo, ē? Manatuʻi ko e kosipeli ko e fakakaukau ia ʻo pehē ni. Naʻe ʻalu e tuʻi mo e kau tau ʻo nau tauʻi e fonua ko ē, pea ikuna e tau, pea ʻoku lele leva e tama tala kosipeli mei ai. ʻA ia ko e tau ko ē ʻi Malafoni, ko e Malafoni foki ʻoku maʻu mei he lele ko ē ʻa Masiina, lele ko ē ʻo tala e ongoongo, ē? Lele mai mo e ongoongo mei he tau ko ē pea mo e, ʻa ia ʻoku ui ko e Peloponnesian War, ē? ʻO lele Masiina ʻo aʻu e maile, foʻi lele e maile ʻe 20 ke ʻalu ʻo tala e ongoongo, pea ne ʻalu pē ko ē ʻo tala e ongoongo, nau mālohi mo ne mate. ʻA ia ʻoku maʻu ai ko ē lele Malafoni he ʻaho ni, ka ko e fakakaukau e kosipeli. ʻAlu e tuʻi, tauʻi e fonua ʻo ikuna e tau, pea ʻoku lele e tama tala ongoongo lelei. Tala fanongonongo kuo ikuna e tuʻi, ē? Kuo ikuna e tau. ʻA ia ko e fakakaukau e kosipeli. Ko e kosipeli ko e fanongonongo ʻo e ikuna ʻa e tuʻi, ʻo e ngaahi tuʻi. Kae kehe, naʻe tala ngutu pē kosipeli ia ʻi he tūkunga ko ē fakahisitōlia ko ē ʻo e kuonga kau ʻaposetolo mo e ngaahi kuonga kimuʻa ai. Ka kuo aʻu mai ko ē ka ko e naʻa tau sio ki ai he kōsi, kuo kau hiki tohi leva ia ʻe Maʻake, Mātiu, pea mo Luke, mo Sione. Taha pē kosipeli, there's always one gospel, ē? One gospel, ka ko hono hiki, ko e kau fakamoʻoni siotonu ʻe toko fā. So four eyewitnesses, ē? Ko e kau fakamoʻoni siotonu ʻe toko fā naʻa nau hiki ʻa e foʻi kosipeli pē taha, ʻa ia ko hono ʻuhinga e kosipeli ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi hono hiki tohi ʻe Maʻake. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi hono hiki tohi ʻe Mātiu. Ongoongolelei ʻo, ʻe ʻuhinga pē, ē, ko e ongoongolelei taha pē. Ka ko hono hiki tohi ʻe Maʻake, hiki tohi ʻe Mātiu. Kae kehe, ko e tohi ko eni ʻa Sione, ʻoku hā e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻa Sīsū ai, hangē ko ʻene hanga ko ē ʻo liliu ko ē ʻa e vai ko e uaine, he mali ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Talamai ʻe Sione vahe 2 veesi 11 naʻa ne fai eni ko e ʻuluaki ia ʻo ʻene ngaahi mana ʻi Kena ʻi Kāleli, ʻo ne fakahā ai hono lāngilangi, pea tui ki ai ʻene kau ako. Ko e ʻuluaki ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fakamatala ki ai e kosipeli ʻa Sione. Ko hono ua, ʻoku fakamatala ʻe Sione e ngaahi folofola ʻa Sīsū. Sai, ko e ngaahi kosipeli sio fakataha, ʻa Mātiu, Maʻake, Luke. Manatuʻi ko e sio fakataha ē, ʻoku fuofua taha ʻenau talanoa. Ko nautolu, ʻoku ʻikai ke nau talamai pē nautolu naʻe malanga ʻa Sīsū he falelotu ʻi Kāpaneume, ka ʻoku ʻikai ke talamai ʻe nautolu pe ko e hā e meʻa naʻe malanga ai. Ko Sione, ʻoku ne fakamatala mai ʻe ia e ngaahi malanga, ʻoku ne hiki tohi mai ʻe ia e ngaahi malanga ʻa Sīsū. ʻO aʻu ki he pō ko ē hono lavakiʻi, manatuʻi ko Sione vahe 13 ia, 14, 15, 16. Ko e foʻi talanoa ko ē, ko e ʻū lea ia ʻa Sīsū he pō hono lavakiʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻohomohe ʻa e ʻEiki ia ʻi he talanoa ʻa Sione. Ka ʻoku ne fakamatala e ngaahi folofola ʻa Sīsū, ē? ʻA ia ʻoku fakatātā ʻaki pē au ē, pehē ʻe Sīsū, ko au ko e matapā au ki he fanga sipi. Nautolu kotoa pē naʻe haʻu kimuʻa ʻiate au, ko e kau kaihaʻa mo e fakamālohi. ʻIkai ke fanongo e sipi ia kia nautolu. Ko au e matapā, ka ʻi ai ha taha ʻe hū ʻiate au, ʻe fakamoʻui ia, pea te ne haʻu, pea te ne ʻalu, pea te ne maʻu meʻakai. Ko e kaihaʻa, haʻu pē ke kaihaʻa mo tāmateʻi mo fakaʻauha. Kuo u haʻu au, ke mou maʻu moʻui, ʻo maʻu lahi ʻaupito. ʻA ia ko e folofola ia ʻa Sīsū, ʻa ia ko e taha ia ʻo e ngaahi folofola ʻoku fai ʻe Sīsū, hiki tohi mai ʻe Sione. Ko e anga pē ʻoku hiki tohi ʻe Sione, ʻa e anga e sio e kakai kia Sīsū, ʻa ia ko ʻenau taʻetui ko ē kia Sīsū hiki tohi. Neongo ʻene fai e ngaahi meʻa ʻi Sione vahe 12, neongo ʻene fai e ngaahi mana lalahi ʻi honau ʻao, ka naʻe ʻikai ke nau tui kiate ia, koeʻuhi ke fakakakato e folofola naʻe tohi ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau ongoongo, pea ko hai kuo fakahā ki ai ʻa e uma ʻo Sihova. Ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke nau lava tui ki ai, koeʻuhi kuo ʻosi fua tala ia ʻe ʻAisea ʻa e taʻetui e kakai ki ai. Kae kehe, ka ko e anga ia e sio e kakai kia Sīsū, ʻoku lipooti mai mo ia ia ʻe Sione. Ē? Ka ko e ʻi ai leva e fanga kiʻi talanoa iiki, ʻoku hanga ʻe Sione ʻo ʻomai ʻi heʻene talanoa. ʻA ia ʻoku mahino kiate au ko e fanga kiʻi talanoa iiki, mei fakatahatahaʻi mai ʻi he faʻu ko ē ʻo ʻene kosipeli. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi talanoa ai, ngaahi talanoa ki he ui ʻo e kakai, hangē ko e fanongo ko ē ʻa e ongo ākonga ko ē ʻa Sione, Mātiu Sione 1 veesi 37, 39, naʻa fanongo he lea ko ē ʻa Sione Papitaiso ʻo pehē, vakai ko ena e Lami ʻa e ʻOtua. Fanongo e ongo toko ua ʻene kau, ʻene ākonga, pea hanga hake naua kia Sīsū, na muimui naua kia Sīsū. Pehē ange ʻe Sīsū pe ko e hā hoʻomo meʻa ʻoku mo kumi ki ai, pea na pehē ange, Lāpai, ʻoku ke nofo ʻi fē? Talaange ʻe Sīsū, Mo omi ʻo mamata. ʻA ia ko hono ui e ongo tama, manatuʻi naʻa tau pehē ko e ongo tama ko eni, ko ʻAnitelū e tama ʻe taha, ko Sione ʻaposetolo ko eni, ʻa eni ʻoku ne hiki tohi e Kosipeli, ko e tama ʻe taha ʻa ia naʻa na muimui naua kia Sione Papitaiso, ka kuo na tafoki ʻo muimui kia Sīsū, pea ui ʻe Sīsū, Mo omi ka mo mamata ki he feituʻu ʻoku ou nofo ai. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau ki he foʻi lea ko ia, ē? Mo omi ka mo mamata. Pea na ʻalu atu. Manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻe nofo ai Sīsū ʻi māmani, ko hono feituʻu ʻoʻona ko langi. ʻA ia ko e feituʻu ia naʻa ne hanga ʻo tataki ki ai ʻene ongo ākonga, ke na ō ki ai ʻo na sio ai. Ko ia naʻa ne talaange, Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, te u toe haʻu ʻo ʻave moutolu ki ai, ʻa eni ʻoku tau nofo mo e ʻamanaki lelei ki ai kitautolu ʻoku tui pīkitai kia Sīsū. Ko e ngaahi talanoa ʻoku ne fakahā ʻe Sīsū, hangē ko Sione vahe 1 veesi 40 mo e 41, e lea ko ē ʻa ʻAnitelū, tokoua ʻo Pita, kia Pita. ʻA ʻene talaange ki ai, Kuo ma ʻilo ʻa e Mīsaia, ʻa ia ko e Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi lea ē, pe kuo ma ʻilo e pani ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e Kalaisi, ē? ʻA ia ʻoku na fakahaaʻi, ko Sīsū ko e Mīsaia ē, ko e pani ʻa e ʻOtua. Pe ko e lau ko eni ʻa Filipe, pehē ko Filipe mei Petesaita, ʻa ia ʻoku talamai naʻa nau omi fakataha mei ai mo ʻAnitelū mo Pita. ʻAlu ʻa Filipe ʻo maʻu ʻa Nātaniela, ʻo pehē ʻe he tokolahi ko Nātaniela mahalo naʻe liliu hono hingoa kia Pātolomiu. Ē? Konga kimui ko ē fakahingoa mai e kau ākonga ʻa Sīsū, ʻikai ke toe ʻasi mai Nātaniela, ko e ʻasi mai Pātolomiu. Hangehangē ko e Nātaniela ia ko Pātolomiu. Pea ne lea ʻa Filipe kia Nātaniela ʻo pehē, Kuo ma ʻilo ʻa e tokotaha ko ē naʻe fakamatala ki ai, naʻe lea ki ai ʻa Mōsese ʻi he lao, ʻa ia mo e kau palōfita, ko Sīsū ia, ko e foha ʻo Siosifa mei Nāsaleti. ʻA ia ʻoku na ʻiloʻi ko e talanoa, ko hono fakahaaʻi ʻo Sīsū, ko Sīsū ē, ko ia naʻe fakamatala ki ai ʻa Mōsese, ko Sīsū ko e Mīsaia ē, ē? Pea ko e meʻa ngaahi talanoa ʻo e fakamoʻoni kia Sīsū, hangē ko e fakamoʻoni kia Sione Papitaiso. ʻAho ko ē hono hoko, sio ʻa Sione kia Sīsū, ne haʻu kiate ia pea ne pehē, Vakai, ko ena e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Tokotaha ena ʻoku tala kiate kimoutolu, hili au ʻoku haʻu ha tangata ʻoku māʻolunga hake ʻiate au, he koeʻuhi naʻa ne ʻi muʻa noa pē ʻiate au. Naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au ia, ka kuo haʻu au ʻo fai papitaiso ʻaki ʻa e vai, koeʻuhi ke u fakaʻilo ia ki ʻIsileli. ʻA ia ko e fakamoʻoni ʻa Sione Papitaiso ko ē kia Sīsū. ʻIkai ko au e Mīsaia, ko e Mīsaia, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻave angahala ʻa māmani. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi talanoa ʻo e fepaki mo Sīsū. ʻA ia ʻoku hangē ko e talanoa ko ē, Sione vahe 10 veesi 31 ki he 33, naʻe toʻo hake ʻe he kau Siu e maka ke tolomakaʻi ʻaki ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū, Kuo u fai e ngaahi ngāue lelei ʻiate kimoutolu mei he Tamai, ko fē e foʻi ngāue ʻoku ʻuhinga ai ke mou tolomakaʻi au? ʻO nau talaange, ʻoku ʻikai ke mau tolomakaʻi koe koeʻuhi ko hoʻo ngāue lelei, ka koeʻuhi ko hoʻo lea fie ʻOtua. ʻO ke pehē ʻa koe ko e tangata, ʻoku ke tala ko e ʻOtua koe. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e pehē ʻe Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Naʻa nau ʻai ke nau, ʻa ia ko e ngaahi talanoa ia ʻo e fepaki ʻa e kau Siu mo Sīsū, naʻa nau ʻai ke nau tolomakaʻi. Ko e ngaahi talanoa ʻo e fetaulaki mo Sīsū, hangē ko e fetaulaki ko ē ʻa e fefine Samēlia, haʻu ke haʻu ʻo ʻutu vai, ʻe folofola ʻa Sīsū ki ai, ʻomai muʻa haku inu. He koeʻuhi naʻe ʻalu ʻene kau ako ki he kolo ko ē ʻo fakatau meʻakai. Pea hanga leva ʻe he fefine, Ko e Siu koe, ka haʻu ke ʻai inu ai, ke tala inu ai, ke tala inu hā ai ʻoku ke ʻai mai, ē? He koeʻuhi, naʻe ʻikai ke nofo fakataha ha Siu mo ha Samēlia. Pea pehē leva ʻe Sīsū ki ai, Kapau te ke ʻilo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, mo e tokotaha ko eni ʻoku lea kiate koe, ʻomi haku inu, te ke kole koe ki ai, pea naʻa ne ʻatu ʻa e vai moʻui. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻo e fetaulaki, ʻa e fefine fetaulaki mo Sīsū, kole inu ange ʻa Sīsū ki ai, pea ne ʻilo ai tā ko Sīsū ko e vai moʻui. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi talanoa ʻo e mana ʻa Sīsū, hangē ko e talanoa ko ē ne fakamoʻui ko ē ʻa ia ko e kiʻi foha, tangata ʻoku tala mai ko e muʻa ʻa e tuʻi, pe ko e tangata ngāue fakapuleʻanga, mahalo ko e tangata ngāue ʻōfisi palasi. Ko ē naʻe haʻu ʻa Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu, kuo fakamoʻui ho foha. Pea tui e tangata kia Sīsū, pea ne ʻalu, lolotonga ʻene ʻalu atu, haʻu ʻene kau sevāniti, talaange ki ai, Ko ē kuo moʻui e tamasiʻi. Pea ne ʻeke atu pe ko fē taimi naʻe fakamoʻui ai, nau talaange e taimi, ne ʻilo ko e taimi pē naʻe lea ʻaki ai ʻa Sīsū, ʻa ia, ko e talanoa ʻo e mana ʻa Sīsū. Ko e meʻa talanoa ʻo e ngaahi fetalanoaʻaki mo Sīsū, hangē ko e fetalanoaʻaki ko ē. Manatuʻi tuli mai ko ē kau Siu ʻosi ʻenau kai ko ē mā ʻe fafanga nautolu ʻe toko 5000 ʻa e mā. Pea nau toe ʻalu nautolu ʻo kumi kia Sīsū. Nau ʻalu nautolu ʻo ʻilo ko e kauvai ʻe taha Sīsū. Nau lele lalo mei he tafaʻaki ko ē, ki he tafaʻaki ko ē ʻeke kia Sīsū, Lāpai, naʻa ke haʻu ʻo fakahaofi ki heni. Talaange leva ʻe Sīsū, tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko hoʻomou kumi kiate au koeʻuhi ko hoʻomou sio he ngaahi fakaʻilonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ko e ngaahi fakaʻilonga, naʻe tonu ke nau sio ai ʻo ʻilo ko e ʻOtua eni kuo hāʻele mai hangē ko e kuonga ko ē ʻEkisoto. Kuo hifo mai ʻOtua ke huhuʻi hono kakai, ē? Pea nau tui kiate ia. Ka ko e kakai ko eni, talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke mou kumi moutolu kiate au koeʻuhi ko hoʻomou sio he ngaahi mana. Ka koeʻuhi kuo mou kai e foʻi mā ʻo mou mākona ai. ʻOua te mou ngāue ki he meʻakai ko ē te ne fakaʻauha kimoutolu, ka ki he meʻakai ʻe tolonga he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻe he Fanautama ʻa Tangata. Koeʻuhi, ʻe ʻOtua ko e Tamai, kuo ne hanga ʻo ʻai ʻo silaʻi fakamoʻoniʻi ko ia ia, ē? ʻAi ke, ko e nau fetalanoaʻaki mo Sīsū, nau ʻeke, tali ʻe Sīsū ʻenau meʻa. Ko e mo e ngaahi palōvepi, mo e ngaahi lea ʻa Sīsū, hangē ko Sione vahe 6 veesi 48, ko au, ko e mā ʻo e moʻui. Ko e mo e ngaahi talanoa ʻa e taʻetui kia Sīsū, manatuʻi, ʻikai ngata pē Sione vahe 12, manatuʻi e fuʻu kakai ko ē naʻa nau ʻalu meia Sīsū, folofola ʻa Sīsū, ē, ko e Laumālie ʻoku ne ʻatu e moʻui. Kakano, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane tokoni ʻana ʻe taha. Ngaahi lea ʻoku ou ʻatu, ʻoku ou ʻatu he ko e Laumālie, pea mo e moʻui. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku nau taʻetui. He ko e ʻoku sio ki he kau taʻetui, ko e kau taʻetui te nau hanga ʻo lavakiʻi ʻa Sīsū. ʻA ia, kau ʻa Siutasi. Pea ne pehē, ko e ʻuhinga eni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai lava ha taha ke haʻu kiate au, kae ʻoua kuo foaki ia ʻe he Tamai kiate au. Ē? Pea mei he taimi ko ia, sio veesi 66, naʻe ʻalu e tokolahi ʻa e kakai naʻa nau muimui, kau tisaipale, ʻikai ke nau toe fie muimui kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e talanoa e taʻetui kia Sīsū, ē? Tau pehē tautolu ʻe haʻu Sīsū Kalaisi, pea tui kakai ki ai, ka naʻe lahi ange taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi pē ʻenau kolose. Ko e mo e ngaahi talanoa ko ē ki hono fakamamahi ʻo Sīsū, manatuʻi hono pēkala ia he meʻa. Ne lea ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻe hanga ʻe ha taha e kau tangata ngāue fakapuleʻanga e tuʻi naʻe tuʻu ai ʻo pēkalaʻi ʻa Sīsū, pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻio, ʻo ne pehē ange kia Sīsū, ko e anga ē hoʻo tali ki he taulaʻeiki, pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻa ia ko e pehē naʻe ongoʻi ʻe Sīsū ʻi hono laumālie ʻita, ʻi he, ko e meʻa, ko e ngāue taʻetotonu naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea pehē ange ʻe Sīsū, kapau ʻoku ou lea ʻaki ha meʻa ʻoku hala, pea ke tala mai pe ko fē meʻa naʻe hala. Ka kapau ʻoku tonu, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke taaʻi ai au. ʻA ia, manatuʻi ko e ngaahi fakamamahi, ko e talanoa e ngaahi fakamamahi naʻe fou ai ʻa Sīsū. Ko e mo e talanoa e toetuʻu ʻa Sīsū, manatuʻi ʻene hā kia Mele Makitalá, pehē ʻe Sīsū kia Mele, Mele, tafoki ia, ne pehē, Lāponai, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ko e faiako. ʻOua te ke puke kiate au, ʻa Sīsū, koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke u ʻalu hake ki he Tamai. Ka ke ʻalu mo hoku ngaahi tokoua, tala kiate kinautolu, ko au eni te u ʻalu hake ki heʻeku Tamai, ka ko homou Tamai, ki hoku ʻOtua, ko homou ʻOtua. Pea ʻalu ʻa Mele Makitalá ʻo tala ki he kau ako, kuo u mamata ki he ʻEiki. Pea ne talaange kia nautolu, pea ko e meʻa eni naʻa ne tala mai ʻe he ʻEiki. ʻA ia ko e ngaahi talanoa e toetuʻu, ko e ngaahi talanoa e hāhā holo ʻa Sīsū hili ʻene toetuʻu, naʻe ko e foʻi talanoa ko ē, ʻe ʻalu ko ē kau tama ʻo nau fai ʻenau toutai ʻo ʻaho e pō, ʻaho hake, Sīsū ena ʻoku tuʻu mai he matātahi. Pea ʻikai ke ʻilo ʻe he kau tisaipale ia, kau ako, ko Sīsū ia. Pea lea mai ʻa Sīsū, ʻi kau tangata, ʻoku ʻi ai haʻamou ika, ʻoku ʻi ai haʻamou ika? Pea nau pehē atu, ʻikai. Pea ne pehē mai, lī e kupenga ki he mataʻu e vaka, pea maʻu haʻamou kai. Pea nau fai. Pea naʻe ʻikai ke nau lava toho e kupenga. Pea pehē ange leva ʻa Sione, ʻa ia ko e tisaipale naʻe ʻofa ai e ʻEiki, kia Pita, ko e ʻEiki pē. ʻA ia ʻoku faʻa ngāueʻaki eni e kupu lea ko eni, faʻa ʻai ko e pehē ko e kupuʻi lea tahi Kāleli, ē, ko e ʻEiki pē. Ka ʻoku lahi e ngaahi kupuʻi lea tahi Kāleli. Kupuʻi lea tahi Kāleli ʻoku ou faʻa nofo ai ko e lea ko ē ʻa Pita ko ē he taimi naʻe fakatoutou moloto ai. Manatuʻi ʻene ʻalu ko ē ʻa Pita he fukahi-tahi, pea sio ia ki he peau mo e matangi, pea fakatoutou moloto hifo, pea pehē ange ʻa Pita kia Sīsū, ʻEiki, tokoni mai. Ko e lea mo ia tahi Kāleli, ē? Mahalo ko e lea mahuʻinga ange pē, ko e ʻEiki pē, ko e fakaʻai pē ʻe he niʻihi, ko e ʻEiki pē, ko e ʻai pē ke kiʻi fakaai pē, ko e ʻomai pē nautolu ko nautolu. ʻA ia, sai kehe, ʻa ia ko e ngaahi fanga kiʻi talanoa, ē, tātānaki ʻe Sione, ʻo fakahoko fokotuʻutuʻu ʻi heʻene kosipeli. ʻIkai ke, ko ʻene hokohoko pē e ngaahi meʻa ka ʻoku maʻu ʻe Sione e ngaahi talanoa ko eni ʻo ʻomi kiate kitautolu. ʻO kiʻi makehe ia mei he ngaahi kosipeli siʻo fakataha. ʻOku ne ngāueʻaki mo e ngaahi tala fakatātā ko ē, hangē ko e fakatātā ko Sīsū ko e maama, ē? ʻEku ʻi māmani, ko e maama ʻo māmani, ko Sīsū ko e mā ʻo e moʻui, Sione 6:35, ko au ko e mā ʻo e moʻui, ʻikai haʻu ha taha kiate au, pea ne fiekaia. ʻA ia ha taha ʻoku tui kiate au, ʻe ʻikai te ne toe fieinua. Ko Sīsū ko e vai ʻo e moʻui, ʻene lea ko ē naʻe fai ki he fefine Samēlia ni, ko ia te ne inu mei he vai ko ē te u ʻatu kiate ia, ʻe ʻikai te ne toe fieinua ha taimi. He ko e vai te u ʻatu, ʻe hoko ia ko e matavai mapunopuna ʻiate ia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Ko Sīsū ko e tauhi sipi, Sione vahe 10 veesi 14, ko au ko e tauhi lelei, ʻoku ou ʻilo hoku kakai, nau ʻilo au. Sīsū ko e matapā, Sione vahe 10 veesi 7, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko au e matapā ki he fanga sipi. Sīsū ko e vaine, Sione 15 veesi 1, ko au ko e vaine, ko e vaine moʻoni ia, Tamai ko e tauhi. ʻA ia, ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione ʻikai ngata pē he ngaahi talanoa, ngaahi talanoa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ka ʻoku ne ngāueʻaki mo e ngaahi tala fakatātā, ngaahi fakatātā ko Sīsū ia. Pea ʻoku hāʻele mo e tohi ko ē, manatuʻi ko e vahe 1 ki he vahe 12 ko Sione, ʻoku ʻiloa ia ko e tohi ʻo e ngaahi mana. ʻIkai ke toe ha mana ia he vahe 13 ki he 21, ngata pē ʻi he toetuʻu, mana fakaofo ʻaupito ia. Ka ko e ngaahi mana, ʻoku nofo pē ʻene ngaahi mana, he ko e hanga ʻo fokotuʻu mai ko e foʻi mana lalahi ʻe fitu naʻa ne fai ke fakahaaʻi ʻaki ia ko e Mīsaia. Ko e konga ʻuluaki ʻo e Kosipeli ʻa Sione, ʻoku fai ʻe Sīsū e ngaahi mana lalahi ʻe fitu ke fakahaaʻi ʻaki ia ko e Mīsaia, ko ia ʻoku ʻiloa e konga ko eni ʻo e Kosipeli ʻa Sione, ko e tohi ʻo e ngaahi mana. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko ʻene liliu ko ē e vai ko e uaine ʻi Kena ʻi Kāleli, naʻa tau sio ki ai ʻanenai he veesi 11 naʻa ne pehē, ko e ʻuluaki ia ʻene ngaahi mana. Ko e fakamoʻui ko ē e tamaioʻeiki ko ē ʻa e muʻa ʻa e tuʻi, ne talamai, ko hono ua ia ʻo ʻene mana, ē? ʻEne fakamoʻui e mahaki. Ko ʻene fakamoʻui ko ē e tangata ko ē naʻe tokoto ko ē he taʻu ʻe 38 he veʻe vai ko ē Petisaita, ko e mana hono tolu ia. Ko ʻene fafanga e toko 5000, ko ʻene hāʻele fafanga e toko 5000. Ko ʻene fafanga e toko 5000. Ko e mana ia hono fā. Ko ʻene hāʻele ko ē fukahi tahi, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ia ʻe Sione ko e mana ka ko e taha ia ʻo e ngaahi mana, ē? Sione vahe 6 veesi 16 ki he 21. Manatuʻi naʻa nau ʻalu, ʻalu, ʻalu kuo tokai e matangi ia, ʻoku ʻikai ke lava e vaka, ʻalu ʻo hanga mei muʻa, angi mei muʻa e matangi, ko e ʻuhinga e tokai e matangi, ē? Hāʻele atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, pea ko ʻene heka pē ki he vaka. ʻA ia ʻoku ʻikai ke talamai, ʻoku ʻikai ke fakamatala ʻe Sione naʻe pehē naʻe toe ʻalu ʻa Pita kia Sīsū, ko e ʻuhinga kuo ʻosi fakamatala ia ʻe he ngaahi Kosipeli sio fakataha. Ko ʻene fakaʻā ko ē e kui, manatuʻi e tangata ko ē naʻa nau ʻalu atu ko ē vahe 9, pehē ange kau ako pe ko e angahala e tangata, pe ko ʻene mātuʻa naʻe tupu ai ʻene kui, pea talaange ʻe Sīsū ʻikai. Ko e meʻa eni ia ʻe fakahā e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Pea tatau pē mo e fakamoʻui e pekia ʻa Lāsalosi. ʻA ia, ko ʻene fakamoʻui ko ē e pekia ʻa Lāsalosi, ko e mana hono fitu. ʻA ia ko e ngaahi mana ko ia, ʻoku ne hanga ʻo fakaeʻa mai ko Sīsū ko e Mīsaia ia. Tokotaha naʻa tau nofo ʻamanaki ki ai ko hono ʻuhinga, he ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku tala he Fuakava Motuʻa ʻe fai ʻe he Mīsaia ʻo ka ne ka haʻu. Ē? Ko e ʻama tau pehē pē ko e fafanga ko ē toko 5000, ʻoku sio fakafoki ia ki hono fafanga ko ē fuʻu kakai ko ē taʻu ʻe 40 ʻi he toafa ʻe Sihova. Ko ʻene hāʻele ko ē fukahi tahi, sio fakafoki ia ki he fononga ko ē ʻa haʻa ʻIsileli he loto tahi kulokula. Ē? ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ko ē he kuohili, ngaahi mana ko ē naʻe fai ko ē ʻi ʻIsipite ko ē ke fai ʻaki ko ē fakaʻilonga kia Felo ʻe fakamoʻui hono kakai. Haʻu Sīsū ʻo fai e ngaahi mana ko ia ke fakaʻilonga Mīsaia eni ʻoku haʻu ke fakamoʻui ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva mo e ngaahi tālanga, ē? ʻA ia ko e ngaahi tālanga, ko e taimi ʻoku talanoa atu ʻa Sīsū, talanoa mai e kakai kehe, ē? ʻA ia ko e ngaahi mana ko eni, ʻoku hoko atu ʻaki maʻu pē ia e tālanga. ʻO hili ko ē ʻene fafanga e toko 5000, hoko ai ʻenau talanoa ko ē ki he mā naʻe ʻalu hifo mei he langi. Ē? ʻOku hoko atu ʻene tālanga mo e kau Siu kau ki he mā ʻo e moʻui. Ko ʻene tālanga nautolu, ko ē ko Mōsese naʻa ne ʻange mā mei he langi, ka ko ʻeku Tamai naʻa ne foaki e mā moʻoni mei hēvani. Ko e mā ko ē ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha ia kuo haʻu mei he langi, ke foaki moʻui ki māmani. Pea nau pehē ange, mai muʻa e mā ko ia maʻamautolu maʻu ai pē, pea pehē ange ʻe Sīsū ko ē, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe haʻu kiate au, ka ʻi ai ha taha ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai te ne toe fiekaia, ka ʻi ai ha taha ʻe tui kiate au, ʻe ʻikai te ne toe fieinua. Sio ko e hili ko ē ʻene fakamoʻui ko ē tangata mamatea, ʻa e Sione vahe 5 veesi 7 ki he 9, ē? Tangata mamatea taʻu 38. ʻOku hoko atu ʻenau tālanga mo e kau taki lotu ki he mahuʻinga e Sāpate, ʻo tō ai e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē, kamata ai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakatangaʻi ʻa Sīsū, koeʻuhi ko ʻene fai e ngaahi mana Sāpate. Talaange leva ʻe Sīsū he veesi 17, ko ʻeku Tamai ʻaʻaku ʻoku kei ngāue pē ia. Pea ʻoku ou ngāue mo au. Pea talu mei ai mo e ke hanga ʻe he kau Siu ʻo ʻai ke tāmateʻi ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ngata pē heʻene maumauʻi e Sāpate heʻenau sio ʻanautolu. ʻOku ne toe ui e Tamai, ʻa e ʻOtua ko ʻene Tamai. Ko e hili ko ē ʻene fakaʻā ko ē e tangata kui, ʻoku hoko atu ʻenau talanga mo e kau taki lotu Siu, pe ko e haʻu ko ē ʻa Sīsū mei he ʻOtua pe ʻikai, manatuʻi ʻe ʻeke ko ē e kiʻi motuʻa ko ē naʻe fakaʻā. ʻE talaange nautolu, tau ʻilo, ʻio, ʻa ia ko ʻenau talaange nautolu ki he kiʻi motuʻa. Mau ʻilo ʻe mautolu, naʻe folofola e ʻOtua kia Mōsese, ka ko e tangata ko eni, ko ʻenau ʻuhinga kia Sīsū. ʻIkai ke mau ʻilo mautolu ko ʻene haʻu mei fē, sio, ko e pehē ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa Sīsū. Veesi 30, pea hanga leva e kiʻi motuʻa ko ē naʻe fakaʻā ko ē hono kui. Meʻa fakaofo ē, ʻa eni ʻoku mou tala mai ʻe moutolu. ʻOku ʻikai ke mou ʻilo ʻe mautolu pe ko ʻene haʻu mei fē, ka kuo ne fakaʻā ʻe ia hoku mata. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ʻoku ʻikai fanongo e ʻOtua ki ha taha angahala. Ka ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua mo fai hono finangalo, ʻoku fanongo e ʻOtua ki ai. He koeʻuhi, talu e tuʻu ʻa māmani, teʻeki ai ke tau fanongo tautolu ha meʻa pehē kuo hanga ʻe ha taha ʻo fakaʻā e mata ʻo ha taha naʻe fanauʻi kui. Kapau ko e tangata ko eni ʻoku ʻikai mei he ʻOtua, pea ʻa ia ko ʻene ʻuhinga, ʻa ia ko e ʻuhinga e foʻi tālanga, ē? Fakamoʻui pea fakamoʻoniʻi e tangata ko ē naʻe fakaʻā, ko Sīsū ko ʻene haʻu mei he ʻOtua, ka taʻetui e kau Fālesi, kau taki lotu ē ki ai. Pea ko ʻene fakatoetuʻu ko ē ʻa Lāsalosi, ʻoku tau ʻilo ai, maʻu e tō ai e folofola ko ē ʻa Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu, ē? Mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Ka ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ʻe ia ʻo taʻengata. Pea mo e hoko atu ai ʻi heʻene fakamoʻui ko ē ʻa Lāsalosi, ʻoku ʻi ai mo e palōfisai ai ʻa Kaiafasi. Kaiafasi foki ko e taulaʻeiki lahi ia ʻo e konga ko ia, ʻo kau ki he pekia ʻa Sīsū maʻa e kau Siu ke fakatātaaʻi kinautolu. ʻA ia ʻoku lau ki ai he vahe 11, veesi 49 ki he 51. ʻA ia, taha ʻo kinautolu ko Kaiafasi, ko ia ia naʻe taulaʻeiki lahi he taʻu ko ia, naʻa ne pehē ange, ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ʻe moutolu ha meʻa. ʻOku ʻikai ke mou faʻa fakakaukau ki hono lelei ke mate ha tokotaha maʻa e kakai, kae ʻikai ke mate kotoa e fuʻu puleʻanga. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni ki ʻIsileli. ʻE naʻa ne pea talamai leva ʻe Sione kia tautolu veesi 51. Naʻe ʻikai te ne hā lea ʻaki e meʻa ko eni ʻiate ia pē, ka koeʻuhi ko e taulaʻeiki lahi he taʻu ko ia naʻa ne palōfisai ʻe pekia ʻa Sīsū maʻa e puleʻanga. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, puleʻanga ʻIsileli. ʻE ʻikai ko e puleʻanga pē, ka te ne pekia ke fakatahatahaʻi e fānau kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo mafola ʻi māmani. ʻA ia ko e meʻa eni naʻa tau sio ki ai ʻa ʻAisea, tala ko ē ʻe haʻu mei ʻAsīlia, ko ʻIsipite mo fē, fua ki he ngaahi motu, ʻe ʻomai mei ai e kakai kuo fakamovetevete ʻe he ʻOtua, kuo veteki ʻe he ʻOtua. ʻA ia naʻe tala ia ʻe Kaiafasi. ʻOsi ko ē ʻene fakamoʻui ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻa Lāsalosi, mahino ai ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe pekia ʻa Sīsū koeʻuhi ke ne tohoaki mai e kakai ko ē, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua kuo movetevete ʻo veteki ʻi māmani. ʻOku ʻi ai leva ʻene ngaahi tali ʻo e ngaahi fehuʻi ʻoku fai, ʻa e foʻi talanoa ʻe hiva ko eni, ʻo e tali e ngaahi fehuʻi, ʻene fakamahino e ʻuhinga fakalaumālie ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ne lea ʻaki. Hangē ko ʻene tali ko ē kia Nikotīmasi. ʻA e fehuʻi ko ē ʻa Nikotīmasi, ʻe anga fēfē ʻa e fanauʻi foʻou, te u toe foki ʻo hū ki he manava ʻo e faʻē? Talaange leva ʻe Sīsū, ʻoua te ke ofo heʻeku tala atu, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Pea ne hanga leva ʻo fakamatala e fanauʻi foʻou. Ē? Ueʻi ange e matangi, ʻoku ʻalu pē ki he feituʻu ko ē ʻoku loto ki ai. Tau fanongo pē ki hono, ki he ongo ko ē e matangi, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko ʻene haʻu mei fē, ʻalu mei fē. ʻOku pehē mo kinautolu kotoa pē ʻoku fanauʻi ʻe he Laumālie. ʻA ia ko hono moʻoni, te tau sio tautolu ki he ngāue ʻa e Laumālie ʻene fakafoʻou e tokotaha ko ia. ʻOku ʻikai ke tau sio tautolu ki he haʻu e Laumālie mo ʻene ʻalu. Ka ko e ngāue ʻa e Laumālie ke fakafoʻou ha taha, ʻe mātuʻaki foʻou e tokotaha ko ia, ē? ʻA ia ko ʻene tali ia ko ē ki he fehuʻi ko ē ʻa Nikotīmasi, pe ʻoku anga fēfē e fanauʻi foʻou, talamai ʻe Sīsū, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fai ʻiate kitautolu. Ko ʻene tali ko ē ki he fefine Samēlia, ʻo kau ki heʻene kole inu. Talaange leva ʻe Sīsū, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku inu mei he vai ko eni, toe fieinua. Ka ʻoka ai ha taha ʻe inu mei he vai te u ʻatu, ʻe ʻikai toe fieinua ia ha taimi. He ko e vai te u ʻatu, ʻe hoko ia ko e matavai mapunopuna ʻiate ia ʻo ke moʻui taʻengata. ʻA ia, ko e foʻi fehuʻi foki ʻa e fefine ʻo pehē, ko e hā ʻoku ke kole inu mai kiate au? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e Siu koe ka ko e Samēlia. Kae kehe, ko hono tolu, ko ʻene tali ko ē ki he kau ako ʻo kau ki heʻene meʻakai. Manatuʻi foki naʻa nau ō, ko e vahe 4 pē ia. Naʻa nau ō ki he kolo ko e kumi meʻakai. Pea nau haʻu nautolu ia, ʻOku ʻikai ke toe fiekaia ʻa Sīsū ia pea nau pehē nautolu naʻe ʻi ai haʻane meʻakai naʻe ʻange ʻe ha taha. ʻA ia ko ʻenau foʻi fehuʻi ia, pe naʻe ʻi ai nai ha meʻakai naʻe ʻange ʻe ha taha ke. Talaange ʻe Sīsū, ko e meʻakai, ke fai e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au ki he kakai. Naʻe sio, Sīsū. Kiʻi mute mai, ē? Sione vahe 6, ko e vanga mute mei heni, ē? Ko ia heke. Ko e, ē? ʻA ia ko ʻene tali ki he fehuʻi ʻa e kau Siu, pe naʻe anga fēfē ʻene pehē, ko ʻene ʻalu hifo mei he langi. Ko e fehuʻi ʻa e kau Siu, naʻe anga fēfē ʻene pehē naʻe ʻalu hifo mei he langi, ʻoku ne talaange kia nautolu he Sione vahe 6, pea ko e veesi 49 ki he 51, ʻoku ne talaange kia nautolu. Ko hoʻomou ngaahi kui naʻa nau kai mana ʻi he toafa pea nau mate pē, ka ko au, ko e mā au ʻoku ʻalu hifo mei he langi, koeʻuhi ka ai ha taha ʻe kai meiate au, ʻe ʻikai te ne pekia. Ko e mā au ʻo e moʻui kuo haʻu mei he langi. Ka ai ha taha ʻe kai mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Ko e mā te u ʻatu, ko hoku kakano ē, ē? ʻAtu maʻa māmani. ʻA ia ko ʻene fakamatala, ko ʻene tali ki he fehuʻi naʻe anga fēfē ʻene haʻu, talaange ʻe Sīsū ko ʻeku haʻu, ko e mā au ʻoku ʻomai mei he langi ke kai pea ke moʻui taʻengata. Ko ʻene tali ko e nima, ko ʻene tali ki he ʻeke ʻa e kakai pe ʻo kapau ʻe haʻu e Mīsaia ʻe lahi ange nai e ngaahi mana te ne fai ʻe Sīsū, ko e foʻi fehuʻi. Talaange leva ʻe Sīsū kia nautolu, ʻOku ou ʻiate kimoutolu pē kiʻi taimi siʻi. Pea te u ʻalu au ki he tokotaha ko ē naʻa ne fekau mai au. Te mou kumi au, he ʻikai te mou toe ʻilo au. Pea ko e feituʻu ko ē ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻikai ke mou lava moutolu ʻo haʻu ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke mahino kia nautolu, ko ia ia naʻe haʻu ia mei he langi. ʻA ia, ʻoku ne fai ʻene ngāue heni, pea ʻe ʻalu ia ki he langi, ka kei fai pē ʻene ngāue mei he langi, ē? ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo ʻilo ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai. Ko hono ono, ko ʻene tali ki heʻenau ʻeke, pe ko e fē feituʻu ʻe ʻalu ia ki ai, ʻe ʻikai te nau lava ke ʻalu ki ai. Fakakaukau ko ē, talaange ʻe Sīsū, moutolu ē mei lalo, ko au ē mei ʻolunga. Ko moutolu ʻoku ʻo māmani, ko au ʻoku ʻikai te u ʻo māmani. Ko ia ʻoku ou tala kiate kimoutolu, te mou mate homou ngaahi angahala. Koeʻuhi, kapau ʻe ʻikai ke mou tui kiate au, kapau ʻe ʻikai ke mou tui ko au ia, te mou mate pē ʻi homou ngaahi angahala. ʻA ia ko ʻenau ʻeke ko ē nautolu pe ko e fē feituʻu, ko ʻene talaange ko ē ʻe Sīsū ʻe ʻalu ki he feituʻu ʻikai ke nau lava ʻalu ki ai, talaange ʻe Sīsū, ko au ē mei ʻolunga. Moutolu ē māmani. ʻA ia kapau ʻe ʻikai ke nau tui kia Sīsū, te nau mate pē nautolu ʻenau ngaahi angahala ʻo nofo pē ʻi māmani. Ka kapau te nau tui kia Sīsū, te nau ʻalu ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Ko hono fitu, ko ʻene tali ki he ʻeke ʻa e kau Siu pe ko e hā ʻene ʻuhinga ʻene fakatauʻatāina kinautolu. He ʻoku ʻikai ke nau, ko e mātuʻaki fakamatala ko ē ʻa Sīsū ko e vahe 8, talaange nautolu, teʻeki ke mau pōpula kimautolu, ko e hā hoʻo ʻuhinga ke fakatauʻatāina kimautolu. Talaange leva ʻe Sīsū, Sione vahe 8, veesi 34 ki he 36. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, ko ia kotoa pē ʻoku angahala, pōpula ʻi he angahala. Ko e pōpula, ʻoku ʻikai ke nofo maʻu ia ʻi he fale. Ko e ʻAlo pē ʻoku nofo maʻu. Ko ia, kapau ʻe fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou tauʻatāina moʻoni. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Sīsū ke nau ʻeke nautolu pe ko e anga fēfē hoʻo ʻuhinga ʻoku mau pōpula, talaange ʻe Sīsū, mou pōpula ki he angahala, ʻoku mou fiemaʻu ke fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he ʻAlo. Ko hono valu, ko ʻene tali ki heʻenau ʻeke pe ko e hā ʻene ʻuhinga ki he pehē naʻe mamata mai ʻa ʻEpalahame ki hono ngaahi ʻaho pea ne fiefia. Mahino e fakamatala ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū kia nautolu, naʻe sio mai ʻa ʻEpalahame ki hono taimi. ʻA ia ko ʻene, pea nau talaange ʻe Sīsū, pehē ʻo pehē naʻe sio ʻa ʻEpalahame ki he teʻeki ke aʻu taʻu 50. ʻA ia ko ʻenau lea, ē? Teʻeki ke taʻu 50, ka ʻoku ke pehē naʻa ke sio koe kia ʻEpalahame. Pea hanga leva ʻe Sīsū, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻEpalahame, ko au. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko au, ko e ʻOtua, ko au ai pē au, kimuʻa ʻia ʻEpalahame naʻa ku ʻosi ʻi ai pē au. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻa Sīsū, he ʻoku pehē foki ʻe he kau Mosilemi ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lau ʻa Sīsū ko e ʻOtua ia. Ka ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ko e lau ʻa Sīsū ko e ʻOtua ia. Kimuʻa ʻia ʻEpalahame, ko au. He ko e huafa ʻo e ʻOtua ko au, ko au ai pē. Ē, ko e ʻOtua. Pea ko hono hiva leva, ko ʻene tali ko ē ki he ʻeke ʻa e kau ako kau ki he mohe ʻa Lāsalosi. Manatuʻi foki ʻene fakamatala ia ki he mate ʻa Lāsalosi, pea ne talaange ʻoku mohe hotau tokoua ko Lāsalosi, pea pehē ange ʻe he kau ako ia, kapau ʻoku mohe te ne toe ʻā pē, ʻe sai pē, ke nau mahinoʻi nautolu, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamatala kia nautolu. Ko ʻeku lea ʻo kau ki he mate. Naʻa nau fakakaukau nautolu ko ʻene talanoa ʻo kau ki he mohe pē. Pea toki pehē ange leva ʻe Sīsū kia nautolu, ʻoku kuo pekia ʻa Lāsalosi. Pea ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko kimoutolu naʻe ʻikai te u ʻi ai, koeʻuhi ke mou tui. Tau ʻalu kiate ia. ʻA ia, ko e lave ʻa Sīsū ko ē ki he mate ʻa hono ʻofaʻanga ko Lāsalosi, ko e mohe pē. He ʻalu ʻo fafanu, ʻe ʻi ai pē ʻaho, ʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fafanu kitautolu, ʻo tau tui pīkitai kiate ia mei heʻetau mohe, fafanu hotau sino, mahalo ʻoku ʻalu hotau laumālie ʻo tuku folau ʻo nofo mo e ʻEiki, ko e sino pē ʻoku tuku ki faʻitoka. Te ʻo tautolu ia, fai laulau siva ʻi faʻitoka, ʻosi ʻalu e tokotaha ē, pe ʻoku ʻalu ki heli, pe ʻoku ʻalu ki hēvani, ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ia he feituʻu ʻoku tanu ai hono sino, te haʻu ʻa Sīsū fafanu e sino, fakataha mo hotau laumālie ʻo tau toe tuʻu, ko e sino langilangiʻia ē. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu lōtolu, ʻa ia ko e ongo meʻa pē ʻe ua ʻoku ʻi ai ʻene talanoa ʻa Sione ʻoku tuʻu lōtolu. Manatuʻi ko ʻetau talanoa eni ki he fōtunga fakaetohi ko ē ʻe talanoa ʻa Sione, ē? ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi talanoa naʻa ne ʻomai, ʻoku ne ngāueʻaki e fanga kiʻi fakatātā, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻe hiva ko ē, ko ʻene tali e ngaahi fehuʻi. Ko e leva e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu lōtolu, ko e ongo meʻa ʻe ua, ko hono fakavesingaʻi ko ia ʻe Pita, naʻe tuʻo tolu, ē? ʻA ia ko e Sione vahe 18, veesi 17, ʻeke ko ē he kaunanga ko ē he ʻapi ko ē taulaʻeiki. ʻA ia naʻa ne leʻo he matapā kia Pita. ʻIkai ko koe, tokotaha ko ē kau ako e tangata ni, fakaʻikaiʻi ʻe Pita. Te taimi siʻi mei ai, toe tuʻu ʻa Pita fai ʻene fakaū ke fakamāfanaʻi ia. Pehē ange tokotaha ki ai, ʻikai ko e tokotaha ko ē ʻene kau ako, fakaʻikaiʻi pē mo ē ʻe Pita. Ko hono tolu ē. Tokotaha ko ē naʻe taaʻi ko ē, tokotaha kau sevāniti ko ē ʻa e taulaʻeiki, ko e kāinga e tangata ko ē naʻe tuʻusi ʻe Pita hono telinga ko ē ʻi Ketisemani. ʻIkai naʻa ku sio kia koe he ngoue, talaange ʻe Pita, ka, ko e ko au ia. Kae kehe, pea mo ʻene folofola ko ē mei he kolosi. Ko e foʻi folofola, hangē kiate au foʻi folofola ʻe fā, ka ʻoku lau pē ko e foʻi folofola ʻe tolu. He ko e ʻuluaki, ʻe fefine ko ena hoʻo tama, tama ko ena hoʻo faʻē. Ua, ʻoku ou fieinua. Pea ko hono tolu, e foʻi folofola ko hono tolu, kuo ʻosi. ʻA ia ko e foʻi folofola ʻe tolu ʻa Sīsū, foʻi folofola, manatuʻi ʻoku lau foki kātoa, ko e fakatahaʻi ko ē meʻa ko e folofola ʻe fitu mei he kolosi, ko Sione ko e foʻi tolu pē ko eni, ē? Fefine ko ena hoʻo tama, tama ko ena hoʻo faʻē. ʻOku ou fieinua, kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi talanoa ko ē ʻo e ko au. Manatuʻi e ngaahi ko au, ē? Talanoa ko ē ʻoku tau maheni mo e ko au, ko e foʻi ko au ʻe fitu. Ko au ko e mā ʻo e moʻui, naʻa tau sio ki ai ʻanenai, Sione 6 veesi 35, Sione 6 veesi 48, Sione 6:51. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, kuo haʻu mei he langi, ʻa ia tā te ne kai he mā ko eni te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Ko e mā ʻoku ou ʻatu, ʻatu ē maʻa e moʻui ʻa māmani, ko hoku kakano ē. Ko au pē ko e maama ʻo māmani, ʻe fakamatala ʻe Sīsū kiate kinautolu. Ko au e maama ʻo māmani. Ka ʻi ai ha taha ʻoku muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne ʻalu ʻi he fakapoʻuli, te ne maʻu ai pē ʻa e maama ʻo māmani. Ko au pē ko e matapā ʻo e fanga sipi, tau sio ki ai ʻanenai, ē? Ko au pē ko e matapā, ʻe hū atu e sipi, hū mai, pea te ne kai meʻakai. Ko au ko e tauhi lelei, mahino ʻaupito pē ia, Sione 10 veesi 11, Sione 10:14, ko au ko e tauhi lelei, ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻeku fanga sipi, pea ʻoku nau ʻilo au. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui, Sione 14 veesi 6. Manatuʻi naʻe kamata ko ē ʻa e muʻaki siasi naʻe ui kinautolu ko e kakai ʻo e hala. Of the way, ē? Te u ʻai ko Paula naʻe fononga holo Paula naʻe ui ia ko e tangata ʻoku tui ki he ʻalunga ʻe taha. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e hala ia ʻe taha, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga mahalo naʻe maʻu mei he fakakaukau ko eni ko Sīsū ko e hala ia. Ko e, I'm the way, the truth and the life, ē? Pea mo e fitu leva ko au ko e vaine moʻoni. ʻA ia ko e ngaahi fituʻi ko au ia ko ē ʻa Sīsū, toluʻi folofola mei he kolosi, fituʻi ko au. ʻOku fakaʻosi ʻaku pē ki he konga ko ē, ko e ngaahi meʻa fakahisitōlia, ʻoku taau pē ke tau ʻilo ki ai. Naʻe fanauʻi ʻe Sione Papitaiso he taʻu 6 K.M., ʻa ia ko e before Christ ia, ē? ʻAloʻi ʻo Sīsū he taʻu 5 K.M. Hola taki ia ki ʻIsipite he taʻu 4 K.M. Ko e taʻu 4 K.M., ko e taʻu pē naʻe mate ai ʻa Hēlota Lahi ko ē naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa e fanga kiʻi tamaiki valevale ko ē ʻi Pētelihema, ko e pehē naʻa ne fakafuofua taʻu 2 fai ki lalo, ē? Ko e taʻu ē naʻe mate ai ʻa Hēlota Lahi, ko e kuonga ʻo Hēlota Lahi naʻe mate ai ʻa Hēlota Lahi he taʻu 4 K.M. Ko e ʻuluaki ʻave ko ē ʻo Sīsū ki Selusalema ʻe Mele mo Siosefa, ko e fakafuofua ē ko e taʻu 13, ʻa ia ko e taʻu 8 T.S. ia, ē? Ko e kuonga ē ko eni taʻu ia ʻo Sīsū, pe ko e Anno Domini, in the year of our Lord. Naʻe ngāue fakatufunga ʻa Sīsū ʻi Nāsaleti mei he taʻu ko ia, ʻi he taʻu 13, ki hono taʻu, he taʻu ko ē, taʻu 30, ē? Manatuʻi naʻe kamata ʻene ngāue, talamai ʻe Luke kiate kitautolu, naʻe kamata e ngāue ʻa Sīsū ʻoku taʻu 30. ʻA ia fakafuofua ē pea naʻe ʻalu ʻa Sīsū he taʻu 5 pe taʻu ofi ki he taʻu 4 K.M., ko e taʻu 30 ia ofi he 27 TS. Kamata ʻene ngāue fakafaifekau he 27, kalusefai mo toetuʻu he 30. Ko e niʻihi ʻoku nau pehē, ʻoku nau fusi mai nautolu ki mui naʻe toki kamata he taʻu 30, pekia he taʻu 33. Ka ʻoku ou tui au ki he fakakaukau ko eni ko ē naʻe ʻalu ʻa Sīsū ia, ʻoku teʻeki ai ke pekia he Hēlota Lahi. Naʻe toki pekia Hēlota Lahi he taʻu 4 K.M., pe ko e 4 BC. ʻA ia ko e foʻi lau taʻu ko eni ʻoku tau fononga mai ai, ʻoku fehālaaki ʻaki e taʻu ʻe fā. ʻOku totonu ko e taʻu 20, 29 ē. Manatuʻi ko e lau taʻu foki fakafuofua pehē, ko e lau e taʻu mei he taʻu ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū, ē? Sai, ko e taimi naʻe ʻākoloʻi ko ē ʻo Selusalema ko ē he tau ʻa Loma pea hola e muʻaki siasi, ne fai he taʻu ko ē, ʻe fakaʻauha e temipale ko ē ʻo Hēlota ʻi Selusalema he taʻu 70 TS. Pea ko e pule ʻa e ʻemipola Loma ko ē ko Tomitiane, manatuʻi naʻa tau sio he kamata he tau pehē, ko e kuonga eni naʻe faʻu ai ko ē ʻe Sione e tohi Fakahā, ko e fakatanga ko ē tangata ko eni ko Tomitiane, naʻe loto ia ke ui ia ko e ʻEiki ʻOtua ia. Ē, ʻa ia ʻoku pehē ko ē Sione ko e kiʻi konga ko ē pehē ko ē Tōmasi ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua kia Sīsū. Ko e fakafetau ia ki he lau ko ē ʻa Tomitiane ko e ʻEiki ʻOtua ia. Mo hanga ʻe Sione ʻo fokotuʻu e kiʻi konga ko ia ʻene kosipeli. ʻA ia naʻe fatu ʻene kosipeli, konga kimui e moʻui ʻa Tomitiane, vahaʻa taʻu ko ē, mahalo naʻe fatu ai pē mo ʻene ngaahi ʻipiseli ko ē 1 Sione, 2 Sione, 3 Sione, pea ne faʻu mo e tohi Fakahā mei Pātimosi, fakaʻosinga ʻene moʻui, ē? Ko e konga lahi e fakamatala ko eni ʻoku ou toʻotoʻo mai mei he, ko e pē mo ʻeku tānaki ʻaʻaku, ko e toʻotoʻo mai mei he English Standard Version Study Bible, konga ko ia ʻa Sione. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, maʻu e kosipeli ko eni, mau sio ki hono ʻanalaiso mai ʻo e ngaahi meʻa naʻe fatu ʻaki e kosipeli, fakafetaʻi. Fakafetaʻi mau maʻu e ngaahi koloa ko eni, tuku muʻa ke mau tui ai kiate koe, ko e taumuʻa ʻa Sione ke mau tui kiate koe Sīsū ko koe ʻa e Mīsaia, pea ʻi heʻemau tui ke mau maʻu moʻui taʻengata ai. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.